Sando anna mali sola dua lako pa'lakna sando. Menteka'mi tu Seba, apa iatu sando diong bang garonto' putti ma'kampa. Iatonna rampomo tu Seba langngan luluk putti, masannang liu tu penaanna Seba, saba' sikapelengan tu bua puttinna sando sia simatasakan. Oh, inderika te mammi'i, la kuala misa'. Mammi'. Oh, iti' diong tu mariliumo kuli'na, la kuala. Matanding tongan te bua puttinna sando le, nang manarang tongan tu sando mantanang putti. Belanna taru' payangmi tu Seba ungkande bua puttinna sando naurungan, tae'mo namengkilala lako dandinna nina. Meloraka ke ma'dandiki' na tena dipogau'? Umbamo dikka' nakua tu dalle'na sando le? Morekomiraka tandai? Perangi le angku patarru' te ulelangku. Oh Seba, ronnosanno' mai tu bua puttingku. Iatonna narangi gamaranna sando, mengkilalami tu Seba sia mengkasala. Anna ronnosanni tu buanna, anna kande sola dua. Nangka nakande sola dua tu putti, diadaimi tu Seba untanan sia umparakai putti naurungan, natandai dukami tu Seba untanan sia umparakai putti. Padamoto, kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga' tu diona nomor undian 7. Tu mangka ulleleanan Seba sola Sando. Minda-mindanna misai bang putti, la susi Seba. Sitarru'na nomor undian 8. Penonton, dewan juri yang terhormat, inilah dia peserta nomor undian 8. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Umba susi tu karebanta? Totemo la kuparampoangki' misa' ulelean pare, la moraikan untandai? Kurre sumanga', taperangi meloi te uleleanna Kayu sola Seba. Den sangallo namale sumalong-malong tu Kayu. Nakabutui tu Seba, ma'dudun bangmo dio biring pangala'. Mekutanami tu Kayu, nakua, "Matombari muma'dudun bangmora? Aparaka tu umpamasussa lako to pa'lak?" Iya. Nakua, Ika. Iatu liomi napakilala Kayo nakua, Kikua, mabisik bangrako, ditingkat bang mapidako te. Napatarru'mi Seba untaai, apa napemandaiora ma'kada nakua, Iko te aku to. Susi bang to mantaduku. Pakalan sae tonganmi tu Puangna Pa'lak kumu-kumuku sitangke kayu, la umpatongi tu Kayo sola Seba. Apa mani natiro Kayo, anna tikarumi mallai mentia. Iatu Seba nasanga la lussu duka, apa natamui Puangna Pa'lak, anna lunga'i sae lako matena. Susimoto tu uleleanna Kayo sola Seba. Iatu peladaran la diallan te ulelean pare, iamotu ma'pempissanna, tae' nadipunala bang tu apanna tau dipeta'da dolo. Ma'penduanna, ianna den solata masussa, parallu ditundui. Ma'pentallunna, ianna den apa la dita, parallu dita melo lako solata. Kurre sumanga'. Ia, iamoto tu uleleanna Seba sola Kayo. Kurre sumanga' nomor undian 8. Sitarru'na nomor undian ma'pengkaseranna. Dewan juri dan penonton, inilah dia peserta nomor undian 9. Acara Tunas Bahasa Ibu tahun 2004 tingkat SD Kabupaten Tana Toraja. Asep Astro. La umparampana' ulelean, iamotu uleleanna Singa sola Balao. Denmoraka mengkarangi te ulelean iate? Dadi totemo ma'perangi melokomi uleleanni. Nakua te ulelean. Den sangallo lan misa' pangngala' kamban, nanii torro misa' singa. Mabuku, barani, sia makaranga' tampana. Nakataku' mintu' olo'-olo' lan pangngala'. Denmi sangallo namale te singa sumalong-malong dio biring pangngala'. Namale undaka' kande. Ia tonna mataka'mo, saba' kadiaran noko'mi dio to' garonto' kayu. Nasimbo-simbo angin, natikkarudu'. Naurunganni mamma'. Mammi' lu mamma'na, apa tae' nasangapa, sidukami te balao menani-nani, nakua, "Kikik, kikik, kikik, kikik." Apa tae' natiroi tu singa mamma'. Nalessa'mi tu illongna singa, tirambanmi tu singa. Indo'na tu lessa' illongku. Mebalimi tu balao nakua, "Tae' sangina. Tae'raka mutandai kumua akumo te datunna pangngala'? Mebalimi tu balo nakua, Tulunna' dika datu, dao dika mukandena', nalambi'ko mani susa kusae untulungko. Mebalimi tu singa nakua, Iko to daiko la untulungna' balo, nabitti'ko, tae' apa iti'. Naalami singa tu balo, nakua, Sulemoko tama serangmu. Sulemi balo tama serangna. Masiangna to, maleomi tu singa simalong-malong dio biring pangngala'. Di Pasar Seni Makale, bosku Daniel. Male undaka' kande. Apa tae' natiroi tu koya nagaraga tolino. Nalessa'mi natama koya. Metamba-tambami nakua, "Tulung! Tulung! Tulungna' dikka'!" Narangi nasangmi mintu' olo'-olo' lan pangngala'. Apa tae' bang tu untandai, kumua petambana singa to. Narangi dukami balo namale ussitammui singa. Sitammumi napakademi balo tu singa, nakua, "Indena' la sae untulungkomi datu." Nakuami singa, "Apa to daiko la mupake untulungna' balo, nabitti'ko, inde aku kapellengna' mawatangna' natama pa'koyana tolino." Fikari sola Nora Nina. Mebalimi tu balo nakua, "Kappamokomi, kappamokomi, kutulungkomi." Naalami balo tu koya, nakeke-kekemi. Makalanto ba'tumi tu koya, nalussu' tu singa. Mebalimi tu singa nakua, "Kurre sumanga' sangmane, mangkana' mutulung, iate dio mai kutelle-telle bangko kukua, tae' apa iti'. Totemo mangka tonganna' mutulung, dadi totemo nakuangka'moko mendadi sulu'ku." Naalami singa tu balo, naambe'i, nasule tama pangngala' sipakaboro', sipetawa, namenani, nakua, "Sende penaangku male sola dua, situru'-turu' siambe-ambe. Sipakaboro'kan sia sikamaseangkan, tae' kisipa'dikan penawa." Dadi, iatu peladaran diala lan mai te uleleanna singa sola balao. Ma'pempissanna, tae' tama'din umpandang entengi tu tabitti'. Ma'penduanna, tae' tama'din umpamadao penawa. Padamo to tu uleleangku parampo, kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga' tu uleleanna singa sola balao, na ulelean nomor undian kasera. Sitaru'na nomor undian ma'pessampulona. Bapak Ibu Dewan Juri dan penonton, inilah dia peserta nomor undian 10. Kita berikan tepuk tangan, nomor undian terakhir, Mendongeng Putra. Salama' marampa' lako kaleta massola nasang. Tabe' la umpokada pa'misa' ulelean pare, iamotu Pomanna Bulu Pala'. Morekanni raka la umperangi? Perangimi. Iatu bulu pala' Belanna disanga pangimburuan. Iatu pengkaranganna keallo-keallo male mangla sola dui. Den sangallo agi-agi tette hapa' makareng, tonna mangka undio tedongna, naokomi sola dui ma'puama, attia to siampallo pasa'. Den kabiasaan de Toraya kumua, iake allo pasa', iatu to mangla biasa noko' dio rulangan lalan umpatado pala'na, dikuanna iake den tau sule ma'pasa' la untadoi deppa, batu apa-apa raka tu nabaa sule dio pasa'. Marassan umpatado pala'na, sola dui sangmane-manena, iatu kakanna pangimburuan sola sangmane-manena, te mange tau untadoi batu pala'na. Apa iatu bulu pala' tarrubuna linto untadoi deppa sanga-sanga, belanna tibulu tu pala'na. Iamoto, denno tau tadoi apa, nakua ma'kada, "Aule, moga ia tinde pia, belanna kibulu tu pala'na, la mendadi rongko' ia lako tomatuanna." Sola sangkalanganni indo' ambe'na. Tonna rangimi ambe'na sia buda motorangi, nasipakademi ambe'-ambe' tondok. Apa tae' pa naditandai, sumba la dipakuanni, belanna tae' duka pa ditandai apa te kasalanna bulu pala'. Mukkun bangmi napelalan ambe'-ambe' tondok tu apara kasalanna bulu pala'. Sia lako ma'pentallunna nasipakadai, iatu la makandapakannamo dira'tamo kumua la dipatiri tu bulu pala', belanna la umpabu'tu kasanggangan sia kamarussasan lan tondok. Apa dira'ta duka kumua ambe'na begitu la umpatei. Tonna rangimi indo'na te karatasan, nassuami tu anakna male mellai, belanna taruna pakaburro liu tu anakna, sia lako noke ke dipatei. Bongi bangsiamo to, nassuami tu anakna male mellai, apa napakinalloi barra' sangkararo, sia tallo' manuk misa'. Malemi dikka tinde bulu pala' ullianni buntu sia lombok. Iatu napotuo lan lu pangngala', iamotu bua kayu sia daun kayu tu bisanna dikande, saba' iatu barra'na binindo'na nanna bang. Na iatu tallo' manuk, napalambang kalimbangna, sia lako mennotomi tallo' manuk. Attu iato manapatassu'ri bulu pala' tu barra'na, nabenni manu'-manu'na, nasangaimi tonde tu manu'na. Torro bangmi sola lan pangngala'. Saka popanna tinde manuk, napakadi duka susi tau. Sia lako natandai tonde tu kasipa'kadanna tau, napakaborrongi bulu pala' tu manu'na. Apa den sangallo, nama'kada tu bulu pala' lako manu'na, nakua, "Eh, Ronde, tae' mapa la takande, apa la tapotuo?" Attu iato, pakalamma kukuami tu Ronde, nakua, Pakalansimi tu kande natulei ma'kukua. Pakalansimi tu banua sola alang. Attu iato sadiamo tu kande banua alang sia pakean. Sugi'mo, apa misa'pa tu natangngara bulu pala', belanna iate mi apanna parena pura nakande balo. Kaaturannami. Apa den sangallo namale sumalong-malong tu bulu pala', natiro misa' serre madokko-dokko bang randan lalan, nakutanaimi nakua, "Apara muana madokko-dokko bang tolika?" Nakuami to serre, "Miau, miau, la toyang-toyang bangna dikka, kukua kenna den tau lenno natalanna kande." Nakua polemi tu bulu pala', nakua, "Morai paraka tamale sola? Iami mumorai, iami kubengko, assalang kukampai tu omakku." Malemi tu serre sola bulu pala'. Den sangallo namale tu indo'na bulu pala' undaka' utan. Rangi tu to malambu' maraliu, iatonna sulemo nakuami tu indo'na bulu pala', nakua, "Hei, den aku tau malambu' taro maraliu kurangi lan pangngala' lino, oh." Malemi sola tallu indo'na, ambe'na, sia kakana pangimburuan, umpelalani tu to malambu' marua' naurunganni rampoi. Iatonna rampomo, mekutanami tu ambe'na bulu pala' lako to marassan ma'lambu', nakua, "Mindara sanganmu tu umpesara inde diko? Bisaraka kustamu?" Nakuami to marassan ma'lambu', "Bisamoraka, male mako mai." Malemi. Iatonna sitammu, kirampo tinde ambe'na bulu pala', nakua, "Huh, bulu pala' tinde, bulu pala'." Sala tu salana to matuanna sere guruna, kipatarru'mi tu sara pa'baruasan kurrean sumanga'na bulu pala'. Iatonna la mangkamo tu sara pa'baruasan, umparampumi kurrean sumanga'na bulu pala' langngan Puang tu untorroi lepongan bulan, namipasan kumua, nang iami tu sere datunna eanan, kasugiran anna randan tasik, na garantona uran. Randuk attu iato, bulu pala', indo'na, ambe'na, sia kakanna pangimburuan, untorroi maramellong naponnoi kamasannangan. Iatu peladaran diala dio mai dipomanna bulu pala' iamotu, ma'pempissanna, te tamaring makaratang tongan, ma'penduanna, iatu to matua, dikasalanni, parallu duka ia mengkasala, susi ambe'na bulu pala'. Padamo to tu liliangku parampo, kurre sumanga'. Iya, iamo tu uleleanna bulu pala'. Tumangi' dukamo tu dewan juri yang putih. Iya, kurre sumanga' lako nomor undian ma'pessampulona. Angge indemo to tu ulelean pare mangka tatiro sola nasang. Totemo la tilengka'ki' lako ma'ulelean ma'palucu-lucu. Iamotu stand up comedy. Stand up, stand up. Nasadia tu nomoro undian 1, tu la dipamula omo jomai baine dolo. Saba' mangkamo nina muane tu mendongeng. La dipamula omo jomai muane le, muane omo, saba' mangkamo baine nina. Iya. Nasadia tu nomoro undian 1. Sitarru'na kisorong lako Pak Peri, na patarru'i tu sara'ta attu totemo. Disilahkan. Kurre sumanga' lako sangayoka. Ya, baik, Bapak Ibu, Dewan Juri yang kami hormati, bersama-sama kita akan menyaksikan stand up comedy putra dari nomor undian 1. Silakan naik di atas panggung. Bersiap-siap nomor undian 2, langsung di sebelah kanan panggung. Wah. Kurre sumanga' tu attu disorong lako kaleku, la umpokada pa'petata lako kita sola nasang. Den sangallo, malu sumanga' luku to palanganiku. Kutiro pao, sannapanna. Kong, teka ti pao. Iatonna kumanda ulunna lai, ai tiro nasai tu nene'ku kiong to pao. Namatiro langnganmi nakua, "Inde poreke, pia purai paoku." Na alami tu nene'ku tu suppa'na. Na suppa'na, salang manganna. Nalami nene'ku tu la'bo'na, nakua, "Wee, nala kulelleng te paoku." Kukuami, "Wee, nene', wee, nene', temo la kutole-tole to." Kukuami nene'ku mebali, nakua, "Wee, nala kulelleng te paoku." Tumangi'mo do lolok pao. Kua nene'ku, "Mellaomo pakko, mualai te paomu." Laomo do mai angku lippunni tu paoku. Maleomi unnambasei tu paoku. Iatonna mangka kubasei, nasulemo. Tekki tu Sambat. Baka muko, marutak nasang ni. Kualai omi to. Mangka to, kusikuli omi. Apa kudu-kudu kana ma'bau-bau. Kuami, anang apa tu ma'bau-bau? Wakka tu pe, ya, si plessa. Kuasento. Maka to, leongi na to kubana. Masiangna to, malemo sorang ambe'ku kopi. Natunna tu kalan, kutiro tu beke. Nakua, "Ambe', ambe'." Kuami lako ambe'ku, "Ambe', anakku, karate beke, ana' mambe' peo." Atau ambe'ku nakua, "Nala den ora tattau padadi beke. Kamu ri tu anakku, tania beke tu anakku." Tarru omo to. Masiangna pole to, maleomina' massikola. Iatonna saena' do passikolan, la nongona' apa nalipe tu kaderaku, mettoang naserek sepaku. Bukanmu. Iatonna milada'ko tu, bukanmu sepaku. Tassu pia malino lambangna aku kalas. Iatonna sulena to,